Hei, halo bro. Napa ko Hatta? Eh, lo kamissengi, melliki maku ri baru. Bagus itu Hatta, masinulu si mannasu. Iya, makan-makan enak lagi itu Hatta. Bukan itu masalahnya. Aga pale Hatta? Oh, iyaro urinna, leka tama lemari. De lo pakei. Sama mamaku juga begitu. Barang-barang bagusnya nasimpang semua di lemari. Yo, mappakku mana metta kunraie. Hei, magi makkunraie? Iyo, nengka kunrai si mubahas. Pasti mucarita si kita. Iyo, pasti lo sika makkebbu rencana jamai. Fofo tu kana mana pa makkunraie pale. Yo, de sengaga dibahas, macam mana sih? Aga be mubahas? Begini, mamanya Fatta baru beli panci baru, tapi tidak napakai, malah dipajang di lemari. Oh, pekero, itu namanya koleksi. Iya, dikoleksi karena bagus dilihat pemandangan rumah. Iya, masa uring mangu elo nataro kero di lamarie? Hai, perempuan sama-sama saja. Iyo, melli barang de tau napake nataro bang. Iyo, lo barang billerang. Iyo, bille pa. Eh, magi di mutanga na tappa makkeda bille pa. Iyo, makkedai ki pa billerang. Iya, memang pokoknya tanna to. Ai, aja sembarang muhawan du. Iyo, iko tu uranena banyak mengeluh. Mau tai uri di lemari ada temu sucung. Mengeluh atu, Pak. Asengka kunra di linoe, te aja keluhanta. Eh, iko bahas sifat tellu mega keluhannu. Oh, laki-laki yang tidak mengeluh itu laki-laki yang suka memendam daripada mengungkapkan. Nah, jadi ya hana kurane pekero, mammekko-mekko bahat tauwe. Oh, tidak bisa. Ini laki-laki lebih baik menyelesaikan masalah daripada digoppo-goppo masalahe. Aga memang pi keluh kesahnu bertiga. Selesaikan ni kukuro supaya tenangi kunrai di linoe. Ya, iko kunraie, kalau ko melli barang, co taroi. Kui ko makkunrai kungka barang-barunnu aja mabillerangi. Maka perempuan, kalau ada barang barunu, barang lama jangan diabaikan. Ah, kemana nak keluhannu? Roe, kasih paham kisse. Iko urane, engkalingai bae-bae. Makkunraie belli barang, nataro di lemarinna supaya aga semma. Supaya haddingi di billerang. Nah. Di tamunna, di silo-silonna. Aga manfaatna di billerang rappe? Supaya tauwe dipuji-puji ki lakkainna. Karena itu tandana sukses suamina. Ku mega koleksina. Paham, wahai laki-laki? Oh. Kero. Telur dibusuk maccule. Ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo, main. Main apa? Tantawa. Ayo. Bang. Ayo, baris, baris. Ya dulu, pertama. Main sama Fete di tadi. Ah, cuaca memang mafette. Eh, baris, baris. Pantan tahu. Eh, baris na ale, iko lawain fai. Yo. Eh, oke, mulai. Tuh, dua. Mulai. Si jangkruk-jangkruk. Oi, marisa di si jangkruk ki. Sekarang Faiz, sekarang siapa? Sekarang ada Faiz. Guys, tahu cuma periksian. Ada itu, guys. Apa sih nak aneh? Kata sini ya gaya. Acili ni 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 ni. Misalkan nih, Fai. Iya. Cari. Apa, Bang? Iya sih. Ayo. Lolo he. Ai lolo. Iya, tadi masak. Sama mandi. Jai, jai, te, yanu, Idilla. Anu, Ikra. Aja Ikra di bawah. Iko si Ikra. Ayo, iko tu, dua, tiga, kita gele tu, gele tu ke sini. Tuh, dua, tiga, mulai. Ayo, Resi. Iya, iya, iya. Ayo, Resi. De'to namiccu iyo to, de'to namiccu iyo. Yang penting de'to namiccu iyo, ku namiccu. Ku namiccu iyo, iya apa tanri ulunna. Mulai. Ja, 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 gele, iwa, ja, ulangi, ulangi, ulangi. Ulangi, ulangi. Jana gele-gele. Ja, ja, wai, he. Mulai. Ya, dek kan lucu-lucu kero muka nih. Keren ini dan jahat lagi pakai rupamu. Sama depe lada pada nih. Cika mu ita Ikram. Lu cipo-cipo. Dia lucu di ta bilang. Cuma aku di ta, aku deh lucu. Ya, bisa, bisa, Ikram, bisa. Keren, keren. Ini darah sih, Wan, anjir. Ih, lagi sudah paling lah kalah. Kalah ke. Mulai. Iya, tadi begini dia. Na, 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 na. Coba depe kale. Iya dong. Nanti kaya tuh, Bang. Ayo, ikut ya, lah. Apa? Buka dulu. Buka, buka, buka ya. Sekarang kita bayar. Ita, ita lawan, ita lawan tuh, Pak. Ita, ita, nyawa kafedeng, ita, ita, balinno. Wah! Hai! Iya. Ya. Ya, ya, apa, ya, apa, apa, ya. Hurana, hurana, deh, hurana. Hai, Najwa, nak aku jemeng Najwa. Iya, iya, ada jam setengah dan tadi. Iya, pantas nih. Siap dong, satu-satu lo mana kalau lawang Tiara nah. Lo tau, iya, iya, aku beri iklan. Maka dong. Ya, beri iklan. Pemenangnya Tiara, aku nih, tutup nih. Dapat, dapat. Tutup nih. Awalnya dulu itu.